Deiz leor ker. Ar vechkenta e din dui o paper. Ur c'hoar vraz out brem, hag ur plar kiriek, o doa laret me mam a me lestad, po doa profet a c'han out din kerkent a ganet me breurik. Enout e c'helin ficha me hol sekrejou hag un vreo. Men em eus ket lavar dit c'hoaz piv on. Lizaik e me anno, tri zegla on a kemenda la wale no metal zo war me dent. Un deiz e c'helin mous c'hoarzi a diskouez dent ken brao are ar meret a veler ar bruder e choutoaz dent. Da c'hortos eo trawardin mouza, dre me maon war ar vag hag a sahanon dan ni fern. Brao e an amzer, me dre ma selou e o lou e dan oabl. Ma ve fe rinkinet e mor breiz e lamfen en dour dioustu vi beat debet a peur chaoket ganto. An a de e ve fe kalz gwell ar din eget mont de vakansi gant an diaoul. Hennez a zo guisket gant ur rochet gwen kan a lunet douron keleriet ru a zo war e fri. E an obin a zo Jean Elouan, pe gentor Jean Elouan, evel ma plij din a ve fe gret a nean. Ma ren dero e oan. Me mam a zo paouez gwilioudi en ospital. Reskuiz e oa me lestad, vidor war meus ro a koulskoude en eus ruiliet me malizen betek ke kiberen hag etet ur sizun lau en din eti mam goz a tat koz en ur reidin dreguz ur pakadik malabar. Spurmanti a rand porzlei, porz penar gerveur hag a c'haon l'air divent zavet pe varc'hant vet zo diwarezi. Uel ez a var bogerioù grunvein urget gant voban sa vour roue brochal. Ar pol a oa difen an enezen diouz argado ar saozon. Konte debet an dras edin gatat koz, e vecher a c'haon l'air noz a de. La reneuz ie oa bet tout barret e no meret o dije empoisonnet lez a roue, a jomet e vijen barret betek mervel. Ur mirdi eo hiu an de a gweladeni a rin ben nebeut a l'air ken spontus a meurdezus ze. Gwelet a ran touristet o c'hortos e ve fe diskarget ar vag evit krapat a distreid an dou ar braz. Eze an veout ne, gado eus ou melen, hag o zichertou ban nou gwen ban nou glas. En o mez kevelant meuzut koz o eja o daouarn dam saludi. Kelchiet gant o c'hi c'hwezfal, e an o Robert dans ar joa. Dira zo, man me rendero o lipat e zi en skorn diskornet var e viziet. Braz a moan e oan, evel pen dije divizet kreski en tol. Kalon din, ur sizuniat epken hag evin di yeup. Setu, kroge ar vag de Aosha, a laket ar ve a jourien hag an ezidi an enezen a bez da glevout i c'horn bout.